Kalau kita lagi mudik, kita tuh nggak pernah lupa yang namanya Papa Hare di pinggir pantai. Aduh, pokoknya mah buat aku itu seru banget. Kemewahan yang luar biasa kalau bisa makan-makan Papa Hare babalak kecerakan di pinggir pantai. Meskipun kali ini tuh agak gagal sedikit. Kenapa? Karena setelah masakannya selesai turun hujan. Jadi akhirnya kita harus cepet-cepet masukin semua barang-barang ke mobil. Tapi tetap seru kok.